мад Мариа куы амард, уӕд фӕдзурын кодта Чендземӕ ӕмӕ йын ныллӕгъстӕ кодта: Дӕ хорзӕхӕй, Чендзе, мӕ фӕстаг фӕндон мын сӕххӕст кӕн, ӕз нал фервӕздзынӕн, ӕмӕ-иу мын мӕ хъӕбулы мемӕ баныгӕнут. Кӕмӕн ӕй уадзын, чи йӕм хъуамӕ кӕса? Лӕгъстӕ дын кӕнын, мӕ фӕстаг курдиат мын сӕххӕст кӕн. Чендзе Мариайы цурӕй сывӕллон фелвӕста ӕмӕ йӕ риумӕ нылхъывта. Мариа цардӕй ахицӕн. Къостайӕн царды сӕйрагдӕр у адӕймаджы ном ӕмӕ кад. Царды алы фӕзилӕн дӕр ын ис йӕхи сӕрмагонд хъуыды ӕмӕ йыл цӕуы. Ис ын тынг бирӕ ӕввахс ӕмӕ зынаргъ адӕймӕгтӕ, фӕлӕ дзы уый бар никӕмӕн дӕтты ӕмӕ йын иу гыццыл дӕр бандавой йӕ зондахастыл. Къоста кӕронмӕ цӕуы йӕхи равзӕрстгонд фӕндагыл. Къоста йӕ цыбыр ӕмӕ зын цардвӕндагыл ӕрмӕстдӕр Чендзетӕм ссардта удӕнцой ӕмӕ рӕвдыд, фӕлӕ йын бирӕ нӕ ахаста. Йӕ фыд Леуан дыккаг усӕн ӕркодта Сухиты Хъызмыдӕйы ӕмӕ Леуан Къостайы Чендзетӕй ракодта. Дыккаг мад сывӕллонӕй йе сӕфт федта. Алыварсонӕй дӕр ын архайдта йӕ удварн асӕттыныл. Раст цыма Хъызмыдӕ Къостайы хӕрзчысылӕй фидӕны генийӕ банкъардта, уыйау йемӕ карз тохы бацыд ӕмӕ та-иу Къоста дӕр алыгъд хӕдзарӕй йӕ мады ингӕнмӕ. Ӕрмӕстдӕр уым ардта удӕнцой, уым ӕнкъардта ӕдасдзинад. Афтӕ фыста Къоста Цӕлыккаты Аннӕмӕ 1190 азы декабры ӕхсӕзӕм бон йӕ фыстӕджы. Уый фӕстӕмӕ хицӕуттӕ ратардтой Дзӕуджыхъӕуӕй. Бахаудтӕн Хъӕрӕсейы хӕхты талынг цъассытӕм, ӕвзист ӕмӕ цинчы мадантӕм. Хъавыдтӕн мӕ зӕрдӕйы уаг равдисынмӕ Хъӕрӕсейы бӕстастӕу хӕхты, ӕцӕгдӕр дзӕбидырау куы рахау-бахау кодтон, уӕд. Уыцы рӕстӕджы цы мдзӕвгӕтӕ ныффыстон, уыдон иууылдӕр сты уӕлдай ӕрхӕндӕг. Мӕ фыды мӕлӕт мын бынтон амардта мӕ зӕрдӕ. Ӕз мӕхи банкъардтон зыбыты иунӕг ацы стыр дунейы. Фыццаг хатт мӕ фыртыхстӕй цы акодтаин, уый нал зыдтон. Стӕй иучысыл мӕхиуыл фӕхӕцыдтӕн ӕмӕ хъуыды кӕнын райдыдтон. Мӕ уавӕр уыдис бынтон ӕвирхъау. Ӕгас дунейыл мын иу ахӕм фӕхӕцӕг нал баззад. Мӕн мӕхицӕн исты фыдбылыз саразынӕй уӕд та иу уысмы бӕрц чи баурӕдтаид. Уыцы рӕстӕджы Къоста ныффыста ӕмдзӕвгӕ Ӕдӕрсгӕ сӕрыстырӕй митӕвдылд фахсыл Зырнӕйзылд дзӕбидыр уӕнгрогӕй лӕууы, Ысхӕцыд ыл халас. Уӕд судзы ӕгасӕй налхъуытау сӕууон хуры тынтӕм йӕ хъуын. Йӕ сӕрмӕ паддзахау зӕрин налмас худы, Нырттивы ӕрвон рухсмӕ Саты хох уаз. Дӕлдӕр та лӕгъз айнӕгыл хъалдон фӕцуды, Рӕумигъы фӕздӕджы ныгъуылы Кавказ. Нӕ арф кӕмтты кӕрдӕг фӕцыди мӕстӕгӕй, Хъуыдыдзастӕй сонт зичъи дардмӕ нымдзаст. Кӕсы мӕм ӕрдхӕрӕны нывмӕ кӕсгӕйӕ, Фыццаг хатт ӕрӕмбӕрстон хъыг ӕмӕ уарзт. Хӕрзчысылӕй йӕ хъавыдысты йӕ мады ингӕны баныгӕнынмӕ. Фӕсырдтой йӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ, хӕрз ӕвзонгӕй фӕрынчын уӕззау низтӕй. Нӕ йын бантыст нӕдӕр уӕлдӕр ахуырад каст фӕуын, нӕдӕр йӕ цард саразын. Йӕ фӕстӕ нӕ ныууагъта нӕдӕр исбон ӕмӕ нӕдӕр кӕстӕртӕ, фӕлӕ ссис Кавказы иууыл зындгонддӕр гоймаг, Ирыстонӕн та символ. Ирыстоны фыццаг поэт, нывгӕнӕг, публицист, драматург, режиссер, актер, афицеры фыртӕн фылдӕр хатт йӕ бон дзул ӕлхӕнын дӕр нӕ уыд, фӕлӕ ӕдзухдӕр уыд уӕлдӕр ӕхсӕнады. Йӕ цардвӕндаг ӕнӕхъӕнӕй дӕр уыд фыццаг бакастӕй ӕргом, иртасгӕйӕ та сусӕгдзинӕдтӕй йедзаг. Царды бавзарӕн цӕмӕндӕриддӕр уыд, уыдон иууылдӕр бавзӕрста йӕ цыбыр, фӕлӕ ирд царды. Ӕгъатыр дугӕн Къостайы басӕттын никуы бантыст. Дзӕгъӕл мӕ ныууагъта мӕ фыд. Нӕ зонын мӕ мады рӕвдыд. Мӕ бӕстӕй фӕхицӕн дӕн сонтӕй, Кӕмдӕрты ӕнӕсӕронӕй, Ӕдыхӕй, ӕцӕгӕлонӕй Мӕ уалдзӕг ӕрвыстон фыдбонӕй. Фӕхӕссон ма загътон уӕддӕр Фӕстӕмӕ мӕ иунӕджы сӕр мӕ Ирмӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Мӕ цӕстысыг донау мызти, мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рызти, куы скастӕн нӕ цъитиджын хӕхтӕм. Ӕрцыдтӕн. Мӕхицӕй фыддӕр, мӕгуырӕй куы ссардтон дӕу дӕр, мӕ уарзон, мӕ иубӕстон адӕм. Нӕ хӕхтӕй, нӕ тыгъд быдыртӕй ӕмхуызон нӕ иуӕн дӕр нӕй. Кӕм кусӕм, кӕм цӕуӕм, кӕм бадӕм. Лӕджы хуызӕн лӕг нӕм стӕм, бӕрӕг дӕр нӕ нал ис, цы стӕм, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг. Кӕдӕмдӕр мӕ хилӕн куырмӕй. Хе Уастырджи, ракӕс, цӕмӕй нӕ фӕуӕм бынтондӕр фыдвӕндаг. Къостайы дыууӕ хатты арвыстой Терчы зылдӕй. Фыдракӕнд ницы сарӕзта. Йӕ бӕстӕ йӕ фӕсырдтой йӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн кӕй архайдта ӕрмӕстдӕр уымӕн. Дыккаг хатт хасты куы уыд, уӕд бынтон ӕвзӕр уавӕрты уыд. Къуыригӕйтты-иу ӕххормагӕй баззад. Уазал ӕмӕ ӕххормагдзинады аххосӕй йӕ низтӕ скарз сты. Къоста 14 азмӕ цард Нары. Фондз азмӕ чындзытӕм. Леуан дыккаг ус куы ӕрхаста, уӕд ӕй ракодтой сӕхимӕ. Хъызмыдӕйы къухы фондзаздзыдӕй райдыдта фидӕны генийы ӕфхӕрд ӕмӕ уӕззау цардвӕндаг. Къоста Нары райдиан къласты куы ахуыр кодта, уӕд иу бон йӕ ахуыргӕнӕг ерыс ӕрӕмысыд. Фондз лӕппу равзӕрста ӕмӕ сӕ сомы ӕрдӕгыл, фӕндзай къапеккыл, дугъы рауайын кодта. Дугъ Къоста рамбылдта. Дардӕй лыгъдысты ӕмӕ тынг бафӕллад, ныххид. Йӕ ӕхца куыддӕр райста, афтӕ нардоны бахызт, суазал ӕмӕ фӕрынчын. Дыккаг мады кӕм ӕндӕвта Къостамӕ. Фӕстӕдӕр дохтыртӕ куыд бӕрӕг кодтой, афтӕмӕй йӕ стӕгнизы райдианы аххосаг дӕр уыцы фӕрынчын уыд. Хӕххон адӕм ӕнӕуи дӕр зынвадат уыдысты ӕмӕ сын рынчынмӕ кӕсыны фадӕттӕ кӕм уыд. Honor ostati falau, nalo i varzyna, nolo ottestam nerdau, mochima tardzyna. Tu, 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 tu kuttun o, tostuch radutta. Ołodut ma mam faltou, rojcholut ma batta. Най, най, мотас, мохмады, къоны цорд кӕндзынӕ. Дзул дын тулдзыстӕм мыды, адджын цай цымдзынӕ. Хъаны цард мын уанцон нӕу, ӕз уӕ цай нӕ уарзын. Уидзын быдырты мӕнӕу, къогъотӕ дзы ахсын. Уазал у зымӕг ӕдде, махау дын хӕдзар нӕй. Ам дӕ къалати цӕттӕ, бафсаддзынӕ хъармӕй. Ам зымӕг куы вӕййы, уӕд иу хъарм бӕстӕ зоны. Къалати, сыгъзӕрин уат, ахӕстонӕй хоны. Курӕм дӕ ӕмӕ нӕм лӕу, бузныг дын уыдзыстӕм. Мах цард та ӕвзӕр цард нӕу, не схъыг дӕ кӕндзыстӕм. Нӕй, мӕ хуртӕ, нӕй гӕнӕн, уарзут мӕ, уый хатын. Фӕлӕ тынг зын у мӕнӕн ахӕстоны бадын. Ох-хайе, уӕдӕ дӕ маст махӕн та хъуыдыйад. Атахт цу, дӕ фӕндаг раст, цӕр дӕхи фӕндиаг. Къоста адӕмы хъахъхъӕдта, фӕлӕ адӕм Къостайы нӕ. Къостайы фӕстӕ та мыхуыры куы рацыдысты, уӕд дзы паддзахы хицауады ныхмӕ бирӕ уыд. Уый сӕ зӕрдӕмӕ кӕм фӕцыд ӕмӕ Къостамӕ фӕдзырдтой Лабӕмӕ. Хъавыдысты йӕ фӕтӕрсын кӕнынмӕ, цӕмӕй сӕ ныхмӕ мауал фысса, фӕлӕ сӕ фӕндыл не сразы. Йӕ адӕмыл сайдӕй нӕ разылд. Уӕд ын йемӕ рарвыстой бӕхджын ӕфсад. Владикавказмӕ куы схӕццӕ, уӕд адӕм йӕ размӕ рацыдысты, йӕ номыл куывд скодтой. Хъазахъхъаг булкъонтӕй иу сусӕгӕй загъта паддзахы хицауад сусӕг гӕххӕтт кӕй сӕрвыстой ӕмӕ йӕ гадзрахатӕй марынмӕ кӕй хъавынц. Къоста адӕмӕй хатыр ракуырдта, зӕгъгӕ, мӕ Нармӕ суайын хъӕуы ӕмӕ хъуамӕ рацыдаид. Фӕлӕ йӕм Цӕлыккатӕй иу чындзӕн Ирыстоны нуазӕн маргӕйдзагӕй рарвыстой. Ӕгъдау басаста Къостайы, райста нуазӕн. Нуазӕн ирон адӕммӕ баззад кад ӕмӕ ӕгъдауӕн. Кадджын ӕмӕ ӕгъдауджын цы уат, уыцы амонд уӕ уӕд. Уыцы маргӕйдзаг нуазӕн дӕр та сфӕрӕзта, фӕлӕ йын стыр низ скодта. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, Цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын, цы ныфсӕй фӕразон, Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, Дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй хъусын хъӕрзы. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлзӕхӕй, уӕлзӕхӕй, Кӕмдӕриддӕр дӕ тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын. Хъӕрмӕттӕм дӕр хъӕцы, куы бамбӕхсай барӕй, Уӕд уыцы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕр. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕуӕг ӕлдарӕй, Тыхгӕнӕг хӕдтуйӕ дӕ мӕлӕт ма мӕт. Тыхгӕнӕг хӕдтуйӕ кӕд искуы фӕндонӕй, Ӕууӕнкагӕй радтай рӕстӕнхъӕл дӕ бар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, нӕ мӕл мын фӕсмонӕй, Ды искуы хӕдтуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, Цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын, цы ныфсӕй фӕразон, Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, Мӕ фыдӕлты зӕхх, мӕ райгуырӕн бӕстӕ айнӕг къӕдзӕхӕй. Дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй хъусын тӕрзын. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлзӕхӕй, уӕлдзӕхӕй, кӕмдӕриддӕр дӕ тагъд мӕ хъӕр, мӕ фӕзын. Хъӕрмӕттӕм дӕр хъӕса, куы бамбӕхсай барӕй, уӕд уыцы кӕрдӕн ӕмӕ гагмӕ фӕхӕц. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕуӕг ӕлдарӕй, тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ дӕ ма уӕд ма мӕт. Хъӕрмӕттӕм дӕр хъӕса, куы бамбӕхсай барӕй, уӕд уыцы кӕрдӕн ӕмӕ гагмӕ фӕхӕц. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕуӕг ӕлдарӕй, тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ дӕ ма уӕд ма мӕт. Тыхгӕнӕг хӕддзумӕ кӕд искуы фӕндонӕй ӕууӕнкагӕй радтай рӕстӕн дӕ бар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, ды искуы хӕддзуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Къоста йе сфӕлдыстады баиу кодта Ирыстоны ивгъуыд, абон ӕмӕ фидӕн. Къоста ӕдзухдӕр тырныдта ӕндидзынадмӕ, хӕларадмӕ, царды рухс фидӕнмӕ. Нациты хсӕн хӕрамдзинад Къостайӕн ӕцӕгӕлон у. Къостайӕн ӕнӕхъӕн дуне уыд аргъуан, йӕ уарзта сыгъдӕгад. Царды йын уыд бирӕ фадӕттӕ, фӕлӕ сӕ йӕхи пайдайӕн никуы архайдта. Ӕдзухдӕр ивылд доны ныхмӕ ленкгӕнӕгау адӕмы сӕрыл тох кодта. Адӕмы Къостайы ӕххуыс кӕм хъуыд, уым Къоста сӕ фарсмӕ уыд. Фӕлӕ Къостайы фарсмӕ балӕууын куы бахъуыд, уӕд Къоста ӕфхӕрд кӕй тыххӕй ӕййӕфта, уыдон цыдӕр ӕрбаисты. Къоста йӕхи уды мӕт никуы кодта. Тӕхудиаг буц хъӕбулӕй, йӕ уалдзӕджы царды хурӕй, чи бафсӕст йӕ мады хъӕбысы. Тӕхуды ӕрӕгвӕззӕджы, хъӕлдзӕгӕй ӕнкъард рӕстӕджы, йӕ рагуалдзӕг хорзӕн чи мысы. Тӕхуды йӕ фыды зӕххыл, йӕ уарзон ӕмгӕртты рӕгъыл, кӕмӕн хъуысы дардмӕ йӕ зарӕг. Тӕхуды йӕ гутонимӕ, хӕрзифтонг бӕхуӕрдонимӕ, йӕ бинонтӕн чи у сӕ дарӕг. Тӕхуды йӕ дзыллӕйы раз, чи ракӕны барджын ныхас, кӕй фӕрсынц, кӕй равзарынц зондӕй. Тӕхуды йӕ уарзондзинад, йӕ хорз ном, йӕ фыдӕлты кад, чи уадзы уӕлӕуыл зӕрондӕй. Къоста-иу цы бахордтаид, уый дӕр ӕм-иу нӕ уыд, фӕлӕ йӕм исчи гӕххӕтт фыссынмӕ куы ӕрбацыд, уӕд дзы-иу аргъ нӕ райста, адӕм мӕгуыр сты, зӕгъгӕ. Цы ӕхца-иу ӕм ӕрбахауд, уыдон дӕр-иу мӕгуыр сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕттыл бахардз кодта. Йӕ коннӕфты аргъ ын-иу куы нӕ фыстой, уӕд-иу афтӕ бакодта сабыр хъӕлӕсӕй: Иугӕр сӕ хӕс нӕ фидынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕхцайыл мӕнӕй тыхстдӕр сты, ӕмӕ-иу хъуыддаг ууыл фӕцис. Бартӕ кӕй къухы уыдысты, уыдон та мӕгуыр адӕмӕй кодтой хынджылӕг. Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕ уадзы, Лӕджы ӕмбӕрц ӕруары мит. Ӕфцӕгӕй коммӕ уад дзыназы, Ихдоныл сараз йӕ хид. Ӕхсӕвӕн нӕм кӕрон нӕ вӕййы, Тӕхудиаг кӕм нӕу сӕрд. Сӕнар кӕмӕ нӕй, уый ныссӕйы, Цырагъ нӕм чи судзы фӕсхӕрд. Нӕй кад мӕгуыр лӕгӕн йӕ куыстӕн, Йӕ сихор йе хсӕвӕр, йӕ мӕт, Йӕ уат ыскъӕт, зыгуым йӕ лыстӕн, Къӕбӕр йӕ цъӕх хуыссӕн нымӕт. Кӕд рухс нӕ баййафы йӕ цардӕй, Йӕ бон кӕд арвиты зынтӕй, Уӕддӕр нӕ ныххуыссӕн къардӕй. Йӕ зӕрдӕ хъал вӕййы фынтӕй. Къоста цымӕ йӕ царды бонтӕ нымад кӕй сты, уый зонгӕ кодта, уыйау ӕдзухдӕр кодта тагъд. Архайдта Ирыстон ӕмӕ йын йӕ адӕмӕн хорзы бацӕуыныл. Йӕ циныл къуыбар ӕрзад, цалдӕр хатт ыл операци дӕр скодта, мӕлӕтӕй ма иу тыххӕй фервӕзт, фӕлӕ уӕддӕр ӕрулӕфт нӕ зыдта. Рынчындонӕй-иу куыддӕр рахызт, афтӕ та-иу адӕм хъӕстмӕ цӕуын райдыдтой, ӕмӕ сын уый дӕр сӕ хъуыддӕгтӕ арӕзта. Цырагъдарӕй лӕггад кодта адӕмӕн ӕмӕ ныр Ирыстон фӕстӕ нӕ лӕууы Къостайы тыххӕй. Къоста нӕ фӕрӕзта ӕнӕрастдзинад, денджызау-иу сызнӕт, йӕхимӕ-иу нал ӕрцыд. Йӕ нӕразыдзинад хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй равдыстаид йӕ рӕнхъыты. 1086 азы Терчы зылды хицауӕй куыста Смекалов, тынг ӕгъатыр адӕймаг. Уый Ольгинскмӕ ныццыд ӕмӕ адӕмы ехсытӕй ӕмӕ уистӕй фӕнӕмын кодта, зӕгъгӕ, тӕрсой ӕмӕ мауал давой. Уыцы мийы фӕстӕ йын йӕ фӕсдзӕуинтӕ йӕ цытӕн Ольгинскы сарӕзтой обау. Уый тынг бандӕвта Къостайыл ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн ӕрцыд фыст ӕмдзӕвгӕ «Додой». Додой фӕкӕнӕд мӕ райгуырӕн хӕхтӕ, Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау, Зӕй уӕ фӕласа, нӕ тӕрхоны лӕгтӕ, Иу ма фезмӕлӕд искуы лӕгау. Искӕй зӕрдӕ уӕ дзыназгӕ нырризӕд, Искӕмӕ бахъарӕд адӕмы хъыг. Дзыллӕйы мӕстӕй уӕ исчи фӕриссӕд, иумӕ уӕ разынӕд иу цӕстысыг. Фидар рӕхыстӕй нын не уӕнгтӕ сбастой, рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц, мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой, стырӕй, чысылӕй нӕ уистӕй нӕмынц. Иугай нӕ истам, ныууагътам нӕ бӕстӕ, фос дӕр ма афтӕ нӕ пырх кӕны цырд. Фезмӕл ма, фезмӕл нӕ фыййау нӕ фӕстӕ, иумӕ нӕ рӕмбырд кӕн арфӕйы дзырд. Оххайе, не знаг нӕ былмӕ фӕтӕры, кадмӕ бӕлгӕйӕ, ӕгадӕй мӕлӕм. Адӕмы фарнӕй къӕдзӕх дӕр ныннӕры. Ӕ мардзӕ исчи, бынтон сӕфт кӕнӕм. Къоста йӕ мады нӕ зыдта, фӕлӕ йӕ сныв кодта йӕ хъомылгӕнӕг Чендзейы ныхӕстӕм гӕсгӕ. Кӕм-иу цард, уым алы хатт дӕр къулыл кондӕй дардта йӕ мады портрет. Йӕ цыбыр царды йын мады фӕлгонц уыд хъармдзинад ӕмӕ рухстаг хӕссӕг. Уыцы портреты фарсмӕ ма фӕстӕдӕр йӕ бынаты ссардта иу портрет. Пять дней я уже дома, а не могу уже оглядеться. Сегодня только развязал свои чемоданы. Ваш портрет я до сих пор скрывал, а теперь, признаюсь, я повесил рядом с изображением матери. Мне вообще часто хотелось с вами беседовать как друг и брат, но странно слагаются мои обстоятельства. Едва только я перехожу за пределы простого знакомства, начинаю привязываться к человеку, как родному существу. Едва я начинаю чувствовать потребность в его обществе, в его нравственной поддержке, как неумолимая судьба выдвигает между нами непроницаемые стены. То самое случилось и со мной, когда я поселился в вашем доме. Ифтонг хӕзӕнӕй, лӕдзӕгӕй, ӕрчъитӕй. Ыскодтон уӕрдӕхӕй дзӕхъӕннӕуӕг рон. Исмоцдартӕ мӕ кӕрцы фӕччитӕй. Дард у мӕ фӕндаг, зӕгъын дын хӕрзбон. Рагӕй мын ацу, дӕ цӕстӕнгас дзуры, рагӕй дӕ кодтон мӕ уындӕй тӕрсын. Зонын, дӕ зӕрдӕ куыд ризы мӕ цуры, хъусын ныр дӕр ма йӕ сусӕг хъӕрзын. Гьеныр хӕрзбон, мӕ хур, нал мӕ уындзынӕ, дард мӕ дӕ хӕддзуйы мацӕуыл дом. Райсом мӕ цӕстӕнгас ферох кӕндзынӕ, ферох кӕндзынӕ иннӕбон мӕ ном. Чи зоны, искуы ӕрӕфта дӕ зӕрдыл иунӕджы сагъӕс, мӕгуыры бӕллын. Чи зоны, искуы куы уайа дӕ цӕстыл уазал ӕхсӕвы фӕндагыл мӕлын. Ма-иу фӕтӕр, чызгай, ахӕм фыдфынтӕ, дардӕй дын амонд хӕсдзысты уӕддӕр. Исчи та исы йӕхимӕ дӕ рынтӕ, исчи дын хъары нывондӕн йӕ сӕр. Хонын ӕмбалӕн нӕ фыдбылыз мемӕ, тагъддӕр мӕ балцӕн йӕ фӕстаг кӕрон. Уый фӕндарастӕй кӕд ссарин ӕз йемӕ. Ма фӕфӕсмон кӕ, хӕрзбон у, хӕрзбон. Ӕвзӕры фарст. Къостайыл сылгоймӕгтӕ сӕхи цӕмӕн тигъ кӕнынц? Йӕхи дзы иуварс ничи кӕны. Уыдон дзы домынц, цӕмӕй йӕ равзӕрстгонд фӕндаг ныууадза. Хъавынц ӕй фӕивынмӕ. Къоста ӕцӕгӕй цахӕм у ӕмӕ йӕ цахӕмӕй базыдтой, ахӕмӕй йемӕ цардаразынвӕнд нӕ кӕнынц. Хъӕуы сӕ уӕды ӕхсӕнады ӕнӕмӕт цард. Къоста сӕ искӕмӕн иу гыццыл дӕр йӕхиуыл бандавыны фадат куы радтаид, уӕд Къоста, Къоста нал уыдаид. Уымӕ гӕсгӕ равзӕрста зын, фӕлӕ иууыл растдӕр фӕндаг ӕмӕ уыцы фӕндаг слӕууыд йӕ царды аргъ. Ма Иры фӕсивӕд, дӕ шинӕй дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Ой, цыма мыл кӕнджына дӕ сӕстыты сыгӕй ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ой, ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕхсныфӕй ныуадзынц мӕ туг. Ой, кӕй чызг мыл ыскӕндзӕн зӕрдӕхалӕн хъарӕг? Чи уадздзӕн мӕ дугъы йӕ бӕх? Ой, кӕй фӕндыр ыссӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг? Кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх? Ой. Ныхас кӕны цалдӕр сылгоймагимӕ. Цӕлыккаты Аннӕ, Галя Смирнова, Кусер, Хуырымты Лулу ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цӕттӕ уыд йӕ цард семӕ баиу кӕнынмӕ дӕр. Фыстӕджытӕ ӕмӕ ӕргом ныхӕстӕ ӕндӕр сты ӕмӕ зӕрдӕйы рӕбын ӕмбӕхст фӕлгонц та ӕндӕр. Къоста уарзондзинад нымадта табуйагыл. Уарзт у уды сусӕгдзинад, ӕмӕ ууыл куыдфӕндыйӕ дзурын бар нӕй. Къостайы дуне иртасджытӕй бирӕтӕ зӕрдӕйы рӕбын ӕмбӕхст фӕлгонцы нымайынц Цӕлыккаты Аннӕйы, фӕлӕ уый ӕрмӕстдӕр фыццаг бакастӕй афтӕ. Варвара Шредерс Къостаимӕ тынг ӕввахс уыд. Йе мдугӕттӕй йӕ Шредерсы хуызӕн ничи зыдта, ӕмӕ уый Къостамӕ нӕ хъуаджы нӕ ныффыста мӕнӕ ацы рӕнхъытӕ. Пожалуйста, не делайте глупостей, свойственных влюбленным. Я очень желала бы быть с вами в это тяжелое для вас время. Верьте, я очень желаю вам успеха и понимаю вас отлично. Но поймите, не стоит же ни за что губить такого человека, как наш дорогой Коста. Неужели все-таки женитесь, не любя по выбору родных? Бога ради, не делайте вы этого, ведь вы всю жизнь свою сгубите. Мне пришло в голову, если вы решитесь жениться не любя, то хоть женитесь на той, которая вас любит. Она и осетинка, к тому же, да и мила очень. Я говорю об Анюте Цаликовой. Но это все крайности. Лучше подождите. Цы нӕм кӕсыс сӕрыстырӕй бӕрзӕндтӕй? Къостайы фырты науӕзтӕй мыййаг. Ныссуйтӕ скуырыхон лӕг йӕ фӕндты, ирон адӕмӕй баззадтӕ хъӕстаг. Зӕгъ-ма нын, Аннӕ, цӕмӕй нӕ уыд дӕ аккаг нӕ хӕхты фидыц адӕмы мӕсыг? Цӕлыккатӕ нын сӕр нӕ уыд йӕ мыггаг. Дӕ фыды раз чысыл лӕууыд уырдыг. Хуры мӕй дӕм кӕцы рхӕсдзӕни садзын? Дӕ бӕрзонд ных, бӕстон зонды нысан. Куыд бауӕндыдтӕ ахӕм лӕгӕй хъазын? Куыд ӕй ныууагътай иунӕгӕй тыхст ран? Нӕ зыдтат нӕ уӕды чызджытӕ взарын. Куырм уыдтӕ, Аннӕ, дурзӕрдӕ, ӕндон. Нӕ базыдтай Къостайы хурыл барын, нӕ аздӕхтай хуыздӕр иронмӕ ком. Йӕ хуызистӕй дӕр зӕрдӕйы ныххауы, сӕнтсау цӕстытӕ, сабийау сыгъдӕг. Ныртӕккӕ дӕр ирон фӕндырӕй тауы нӕ сомбонӕн хъӕздыг, фӕрныг тыллӕг. Фӕндыры зард ныффыстаид нӕ дугыл, йӕ зӕрдӕйы цӕйбӕрц цыдаид цин, йӕ рухс поэзи аскъуыдаид тугыл, йӕ конд нывтӕй ӕркалдтаид зӕрин. Ӕнтъыснӕг зӕрдӕ хъӕлдзӕгмӕ нӕ ради. Бынтонӕй домдта адӕмы хъысмӕт. Ӕвӕгӕсӕгӕй бонӕй-бонмӕ тади. Фӕцис дӕу тыххӕй фӕлтӕрты ӕвӕд. Дӕ ном дын, Аннӕ, зонӕм мах йӕ фӕрцы. Дӕ фыды номмӕ бафтыдтаид кад. Кӕй чызг уыдисӕй, иунӕг дӕр нӕ фӕрсы. Къостайы уарзон, афтӕ дӕ нымад. Нӕ уӕлныхты дӕ хастаиккам сынтыл, куы уыдаис куырыхонӕн ӕмсӕр. Сӕрыстырӕй ныффыстаиккам цыртыл. Къостайы Аннӕ, чызджыты хуыздӕр. 1884 азӕй 1906 азмӕ фыссы ӕмӕ лӕвӕрттӕ кӕны ӕрмӕстдӕр иу сылгоймагӕн. Уый у Анна Попова. Кӕд ӕмӕ йӕ цард аразыны вӕнд дӕр цалдӕр хатт кодта, йӕ зӕрдӕмӕ дӕр-иу чидӕртӕ фӕцыд, уӕддӕр уарзгӕ кӕны ӕрмӕстдӕр иу, Поповайы. Иннӕ сылгоймӕгтӕ-иу йӕ царды кӕцыдӕр рӕстӕг фӕзындысты ӕмӕ та-иу стӕй нал уыдысты. Зӕгъӕн ис ӕмӕ йын сты ӕввахс хӕлӕрттӕ. Попова та 22 азы ӕдзухдӕр ис йӕ хъуыдыйы, йӕ сӕры мӕхсты. Мӕсты йӕм кӕны, фӕлӕ йӕ бон рох кӕнын нӕу. Господи, когда же кончатся мои страдания? Поймите, дорогая Анна Яковлевна, что только вы, вы, никто и ничто больше не служит источником моего бытия. Откликнитесь же, наконец, доверьтесь, протяните руку. Пишите просто, не стесняйтесь зачеркивать, как я. А главное, отвечайте скорее, скорее ваш всецело и неизменно ваш Коста. Ах, хъазгӕ мӕ райгӕ куыд фӕхӕссин дӕу, Нӕ ницӕйаг дуне дардмӕ. Нӕ зӕгъин фӕлладтӕн, мӕ бон хӕссын нӕу, Ӕрдз хъусид мӕ уарзыны зардмӕ. Мӕ фӕндыры цагъдмӕ, дӕ буц сӕр фӕлмӕн Ӕруадзис мӕ риуыл ӕнцадӕй. Фӕхуыссис ды бирӕ мӕ риуыл мӕнӕн Ӕмӕ дӕ рӕвдауин мӕ зардӕй. Сабыргай дын бирӕ фӕзарин уӕд ӕз. Тӕмӕн калгӕ, ӕрдзы хъӕбысы. Ӕз дын уӕд фӕзӕгъин, куыд тыхсын, цӕйбӕрц хорз уарзын, фӕллойы фӕрӕз. Уд царды сӕрибар куыд мысы. Мады рӕвдыд нӕ зыдта. Йӕ дыккаг мадӕй кӕд ӕмӕ ӕдзухдӕр ӕфхӕргӕ кодта, уӕддӕр ын Къоста тынг аргъ кодта ӕмӕ уый тынг хъыг каст Хъызмыдӕмӕ. Къоста-иу ныв кӕнынмӕ куы ӕрӕвнӕлдта, уӕд та-иу Хъызмыдӕ йемӕ фӕхыл, ацы бибитӕй нӕ куыд дардзынӕ, зӕгъгӕ. Къоста йӕ царды цы адӕмыл ӕмбӕлы, уыдонӕй-иу алкӕмӕй дӕр бузныг, хорз ын аразынц ӕви нӕ, уымӕ нӕ кӕсгӕ. Къостайӕн йӕ миддунейы цӕуӕд уый ӕргом кодта ӕрмӕстдӕр йӕ ӕмдзӕвгӕты. Къоста стыр бӕрнон бынаты кусӕг нӕ уыд, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, Ирыстоны царды алы фӕзилӕн дӕр зыны йӕ архайд. Къостайы дзырдӕн стыр аргъ ис Кавказы. Кавказы адӕмтӕ йӕ нымайынц сӕ рухсыл. Уӕ изӕртӕ хорз. Нӕ низ ут иуылдӕр. Амондджын уӕд Ирыстон. Къостайы ном та сӕфт макуы уӕд. Алхатт дӕр йӕ хъуыды кӕныс уым махӕн у нӕ Ирыстоны ныхас дӕр, нӕ Ирыстоны дзырд дӕр ӕмӕ нӕ Ирыстоны ӕмдзӕвгӕ дӕр. Цӕрӕнбон бирӕ. Йе хъӕлдзӕг кафт ӕмӕ зард. Мӕ хуры хай рӕсугъд чызгай. Мӕ хуры хай рӕсугъд чызгай, куы нӕ дӕ федтаин. ин бӕргӕ, Дӕ хъазынмӕ, дӕ зарынмӕ кӕм лӕууы иунӕджы зӕрдӕ. Нӕ хъуысы? Схӕцыд уӕлдӕр? Дӕ дзыхы дзырдӕн ӕрӕфты, Ныццӕвы зӕрдӕйы кӕрон, Цы кӕндзынӕн, куыд кӕндзынӕн, Ӕнӕ дӕу амӕттаг дын у. Дӕ дзыхы дзырдӕн ӕрӕфты, Ныццӕвы зӕрдӕйы кӕрон, Цы кӕндзынӕн, куыд кӕндзынӕн, Ӕнӕ дӕу амӕттаг дын у. Дӕ дзыхы дзырдӕн ӕрӕфты, Ныццӕвы зӕрдӕйы кӕрон, Цы кӕндзынӕн, куыд кӕндзынӕн, Ӕнӕ дӕу амӕттаг дын у. Как солнце глядит для меня, Тебя бы лучше не встречать. Ты запоешь, и в сердце дрожь, Мне не унять ее опять. Твоих речей звучит ручей В душе взволнованной моей. Жить без тебя не в силах я, О, осетинка странная. Твоих речей звучит ручей В душе взволнованной моей. Жить без тебя не в силах я, О, осетинка странная. На хура хайра сумчегай, Пенада фета ин барга, Да хазма да зарма, Камла ваюна джезарда. На хура хайра сумчегай, Пенада фета ин барга, Да хазма да зарма, Камла ваюна джезарда. Пенада фета ин барга, Да хазма да зарма, Камла ваюна джезарда. Бузныг. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ, нӕниз ут. Мӕ фыд Цӕцӕнӕй уацхӕссӕг куы ссыд, Фӕлладӕй тархсӕв нӕ кӕртмӕ, Ӕмӕ цӕссыг калгӕ зынӕй Нӕ хъӕуы хистӕртӕн сӕ цуры Куы райдыдта уый уацтӕ дзурын Джауырты бырстыты тыххӕй. Сымах ӕппӕт зӕрондӕй, ногӕй Уӕхи куы байдыдтат цӕттӕ, Сулачырдӕм хӕцынӕввонгӕй куы тындзыдтат. Баба, уӕдта дӕ зӕрдыл ма лӕудзӕн, Куыд куырдтам ӕз дӕр ӕмӕ Джамболат дӕр, Цӕмӕй йӕ ауадзай, цы дзырдта, Нӕ дӕ уыдзӕн уый рох ныр дӕр. Ӕмбарын ӕз, ӕрыгон уыд фыдтугкалӕн хӕстӕн дӕ фырт. Фӕлӕ дзӕвгар фӕдзырдта демӕ ӕмӕ сразы дӕ ды уӕд. Ӕдылы сӕр, куыд уыдтӕн йемӕ, уӕд ӕз мӕ рӕвзондӕй мвӕнд. Ӕвӕццӕгӕн нывгонд уыд афтӕ. Ды нал хъуыды кӕныс, мӕ фыд, куы рацыд уый йӕ бӕхыл кафгӕ, Хӕстӕттӕй иунӕг дӕр нӕ уыд уындӕй уӕд уый хуызӕн. Нӕ хаста хӕсты сӕрыл мыййаг йӕхи, Фӕлӕ сӕрибарыл уыди гъеуӕд йӕ балцы цыд. Уый уарзта. Баба, ды ме ргом дзырд ныббар. Ӕнӕхъуаджы ӕнхъӕлмӕ кастӕй, ныр 5 азы мӕныл фӕтар. Ӕнӕфынӕхсӕв та вастӕй, ӕнӕфӕдуадзгӕ куыддӕр. Уырнӕд дӕ, хаттӕй-хатт ныр дӕр мӕнӕн срухс кӕнынц мӕ зӕрдӕ, ныфс ӕмӕ ӕнхъӕлцауы цӕхӕртӕ. Кӕсын ӕм ӕз, фӕлӕ цы сты фыдӕлгъыстаг чызгӕн йӕ сӕнттӕ? Йе уый аргъ не сты, ӕмӕ ды сӕттай нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ. Ӕвӕццӕгӕн, хъысмӕты уагӕй нӕхицӕн тӕрхонгонд у. Нӕ хъуыддаг фехӕлд махӕн рагӕй, стыр пехуымпарӕн табу. Кӕнын мӕ хъысмӕтыл ызразы, ӕгъдӕуттимӕ нӕ цӕуын тохы. Ныббар, нӕ рӕвдаудзӕн уый мӕн, фӕлӕ фыдӕлгъыстау дӕуӕн ӕнус нӕ баддзынӕн дӕ разы. Ӕгъдӕуттимӕ нӕ цӕуын тохы. Сӕттын мӕ раздӕры дзырдтӕ. Дзамболаты ӕз уадзын рохы ӕмӕ кӕнын фӕнда дӕ нӕ, ӕз Ибрагимӕй мой. Къоста йӕ конд нывтӕ ӕмӕ фыстытӕй дӕр хъӕздыг уыдаид, фӕлӕ уымӕн сӕйраг адӕмы фарн ӕмӕ лӕджы ном уыдысты. Йӕхимӕ йӕ никуы ӕвдӕлд. Йӕ мӕлӕтӕй 4 азы раздӕр сатихъайрӕгтӕ зын уавӕры бахаудтой. Гуырдзиаг инӕлар Амилахвари сын сӕ хъӕу ӕрхъулайы систа. Сатихъайрӕгтӕ сӕ сӕрӕн ницуал зыдтой ӕмӕ Къостамӕ ӕххуысагур фӕцыдысты. Къостайӕн йӕ низ уӕд карз кодта, фӕлӕ уӕддӕр ныццыд Тифлисмӕ ӕмӕ 10 бон сатихъайрӕгты хъуыддаг ӕвзӕрста. Йӕхӕдӕг цыбыркъух уыд, фӕлӕ сатихъайрӕгтӕй фӕндаггаг дӕр нӕ райста. Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмы зын цард Къостайы хуызӕн ничи ӕмбӕрста. Халон уадтымы хӕссы, Сауайнаджы рындзы Нарыхъӕу хуыссы. Нары сӕрфӕдонӕй цардуды хуыздӕр, Рухс цӕуы кӕронӕй, бадынц ма кӕмдӕр. Бахиз кӕн йӕ мады цуайнаджы уӕлхъус, Архайы йӕ арты иу саударӕг ус. Артдзӕсты кӕрӕтты фӕрик мӕныг бады сывӕллӕттӕ, чи бӕгънӕг, чи гом. Ма кӕут, мӕ хуртӕ, дзуры сӕм сӕ мад, афыссай хъӕдуртӕ, абадут ӕнцад. Митӕй дзаг ӕсхъӕры мӕры фӕздӕгӕй, Цӕстысыг ызгъӕлы агмӕ сусӕгӕй. О, гыцци, кӕд уыдзӕн Райс-ма цӕйдӕр, Абадут фӕуыдзӕн алкӕй дӕр йӕ фаг. Алкӕм йӕ былтӕй хъӕдуртӕ фыцынц, Алы ран тымбылтӕй сидзӕртӕ хуыссынц. Артдзӕсты кӕрӕтты фӕрык мӕнгӕ бады сывӕллӕттӕ, чи бӕгънӕг, чи гом. Ма кӕут, мӕ хуртӕ, дзуры сӕм сӕ мад, Афыссай хъӕдуртӕ, абадут ӕнцад. Бафӕллад кӕуынӕй бинонты кӕстӕр, Къонайыл ӕрфынӕй адӕмы хуыздӕр. Бынӕсхӕццӕ хъарӕг, дудгӕ фӕбада, Мӕ бын дӕ зарӕг мах чи фӕсайдта. Афыссын ӕфсонӕн хъӕдуртӕ фыхта, Афтӕмӕй сын дуртӕ цуайнаджы фыхта. Köszönöm, Mirat. Хуыцау уыцы рӕстӕг нӕ макуал ӕркӕнӕд Ирыстоны. Фӕлӕ дзы рӕсугъд ма амондджынӕй цы зарӕм, цы кафӕм, хӕс амонд Хуыцау зӕгъӕд. Бузныг! Къоста Ирыстонӕн иунӕг уыд. Иунӕгӕн та ӕнцон никуы вӕййы. Зын уыд Къостайӕн дӕр ӕвӕд фӕндагыл цӕуын, фӕлӕ лӕджы ном ӕмӕ кад бынмӕ никуы ӕруагъта. Стыр гени тарст ӕрмӕстдӕр иу хъуыддагӕй – Ирыстоны зӕрдӕхудты бацӕуынӕй. Йӕ царды сӕйраг бынаты уыд хӕрзӕбон нӕ, фӕлӕ нацийы размӕцыд. Нӕ барста йӕ адӕмыл ын сайдӕй чи зылд, уыдонӕн. Къостайы сфӕлдыстад нӕм цасдӕрбӕрцӕй ӕрхӕццӕ Байаты Гаппо ӕмӕ Джиоты Пурайы фӕрцы. Уыдон куы нӕ сӕмбырд кодтаиккой ӕмӕ рауагътаиккой Ирон фӕндыр, уӕд Къостайӕн йӕ иннӕ ӕмдзӕвгӕтӕ уыдон дӕр фесӕфтаиккой. Къостайӕн йӕ тыхст бонты йӕ фарсмӕ дохтыр Хетӕгкаты Андухъапар куы нӕ уыдаид, уӕд Къостайӕн йӕ царды бонтӕ ноджы цыбырдӕр уыдаиккой. Ӕвдгай мӕйты йӕм рынчындоны уӕй каст, ӕмӕ ӕнӕуи дӕр Къостайы Андухъапары хуызӕн царды ничи мбӕрста. Андухъапар, Гаппо ӕмӕ Пура хорзы ӕрмӕст Къостайӕн нӕ бацыдысты, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн. Гаппо Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ тыххӕйисӕгау бакодта, нӕ йӕм сӕ лӕвӕрдта. Къостайы ныффӕдзӕхста, цӕмӕй йын йӕ фыстытӕм ма бавнала, фӕлӕ куыд сты, афтӕ сӕ мыхуыры рауадзой. Карз цензурӕмӕ гӕсгӕ ӕмбырдгондӕй цалдӕр ӕмдзӕвгӕ ист ӕрцыд. Къоста Ирон фӕндыр-ы йӕ къухмӕ куы райста, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ бынтондӕр нӕ фӕцыд. Цӕттӕ уыд йӕ скуынӕг кӕнынмӕ дӕр. Къоста бирӕ домдта куыд йӕхицӕй, афтӕ йӕ алыварс чидӕриддӕр уыд, уыдонӕй дӕр. Гаппо ӕмӕ Пура Къостайӕн знӕгтӕ не сты, фӕлӕ сӕ бон дугмӕ гӕсгӕ сӕрибарӕй архайӕн нӕу. Сӕрибарӕй куы архайой, уӕд Ирон фӕндыр рухс нӕ фендзӕн ӕмӕ сӕхи та сафгӕ фӕкӕндзысты. Это то же самое, если бы какой-нибудь индеец похитил у любящей матери парижанки самого любимого ребенка и вернул его ей с густой великолепной татуировкой. Хуыцауӕй арфӕгонд нӕ фестӕм, Нӕ сӕртӕ нал сты нӕ бар. Ӕмӕ дзӕбӕх зӕгъынхъом не стӕм дӕуӕн, Фӕлӕ нын ӕй ныббар. Нӕ зонд цыбыр, мӕгуыр нӕ зӕрдӕ, Ӕдых фӕллад лӕгау нӕ дзырд. Фыдӕн нӕ дзыллӕйӕн ӕгӕр дӕ, Ӕвгъау у мах хӕхтӕн дӕ цыд. Дӕ кад мыггагмӕ у цӕринаг, Дӕ цард йеныр дӕр у сӕдӕ. Зӕххыл дын нал баззад кӕнинаг, Дӕ мӕсыг амайын фӕдӕ. Паддзахы хицауад йӕ фӕдыл зылд, йӕ низтӕ та карзӕй-карздӕр кодтой, бонӕй-бонмӕ йӕ тых саст. Фӕлӕ ма ӕмбӕрста уый дӕр ӕмӕ Ирыстонӕн раздзог, номылӕг нӕма фӕзынд. Уымӕ гӕсгӕ йӕ не вдӕлд йӕхицӕн хос кӕнынмӕ, ӕрулӕфынмӕ. Йӕ тыхтӕ ма йӕ цас амыдтой, уыйбӕрц ма архайдта йӕ адӕмӕн фылдӕр балӕггад кӕныныл. Владикавказы йын цӕрыны бар куы нӕма уыд, уӕд та-иу ӕхсӕвмӕ Пятигорскӕй схъуызыд. Гаппоитӕ йын йӕ номыл сусӕгӕй куывд скодтой. Фынджы хистӕр Къостайы номыл рӕгъ куы рауагъта, уӕд Къоста сыстад ӕмӕ бузныг загъта алкӕмӕн дӕр. Стӕй ӕнкъард хъӕлӕсӕй райдыдта: Дзӕбӕх ныхӕстӕ ӕмӕ хъуыддӕгтӕ фӕнды сымах мӕнӕй фенын, фӕлӕ нӕй. Къоста фӕцис. Къоста нал ис. Зын мын у, ох, Тего, Ир нырма дӕр мӕнмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕй кӕсынц. Кӕй нӕй нырма дӕр се хсӕн ныфсджын адӕймаг, мӕ сӕрыл дӕр чи сдзырдтаид, куы хъуыдис, уӕд. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕ суынгӕг. Къоста хорз ӕмбӕрста, йӕ рис бамбарын сӕ бон кӕй нӕу. Ӕххуысмӕ йӕм сӕхӕдӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Зын уыд Къостайӕн, фӕлӕ йӕ мӕлӕты бонмӕ йӕ гӕрзтӕ никуы ӕрӕвӕрдта. Ӕрмӕстдӕр ма-иу бахъӕлдзӕг фӕсивӕд ӕмӕ сывӕллӕтты уындӕй. Йӕ царды уӕззау бонтӕ дзы-иу иууылдӕр айрох сты. Уыдон хуызӕн ӕргом никӕимӕ уыд. Фӕдзӕхста сӕ хорз ахуыр кӕнут, Ирыстоны ахуыр фӕлтӕр хъӕуы ӕмӕ йӕ макуы фӕхудинаг кӕнут. Къостайы бӕллиц сӕххӕст. Ирон фӕсивӕд Къостайы ном ӕмӕ кад хӕссынц бӕрзонд. Зонын, ӕфсӕрмӕй кӕудзыстут, бавӕрдзыстут мын мӕ мард. Рухсаг у, рухсаг, зӕгъдзыстут, ницӕмӕнуал уӕд дӕ цард. Зонын, ӕргӕвддзыстут исты, мардыл ма чи дары ком. Алчи ӕфсӕстӕй мӕ хисты, цӕрдзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Иу бон ӕгъгъӕд у мысынӕн, иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд, уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, ничиуал зондзӕн мӕ дзырд. Къоста дуджы хъӕздыг ӕмӕ нымад ӕхсӕнадӕй рацӕугӕ уыд. Йӕ фыд Леуан 80 азмӕ ӕфсӕддон службӕйы уыд, фӕлӕ Къоста йӕ ӕхсӕнадӕй рахызт. Ссис мӕгуыр ӕмӕ ӕфхӕрд ӕхсӕнады фарс. Ирон лӕг. Ирыстонӕн ӕрмӕст ӕвзагӕй чи хаста хорздзинӕдтӕ, ахӕмтӕ ницӕуыл дзурӕг уыдысты. Къоста йӕ сӕр бӕрзӕндты нӕ хаста ӕрмӕстдӕр фыдӕлты кад ӕмӕ номӕй, фӕлӕ ӕрӕвнӕлдта ӕмӕ йӕхӕдӕг арӕзта стыр хъуыддӕгтӕ. Аргъ кодта ӕрмӕстдӕр лӕгаулӕг, ирон лӕгтӕн. 1960 азы асаст Ирыстоны цӕджындз. Фӕлӕ Къостайы фӕрцы ӕртхутӕгӕй сыстадысты йӕ фӕндыр ӕмӕ ӕвзаг. Базмӕлыд национ химбарынад ӕмӕ сӕнгом нӕ адӕмы иудзинад. Къоста йӕ ӕнӕмӕлгӕ ирон фӕндырӕй сбаста ӕнӕуынгӕ тагтӕй йӕ цард кӕмӕн снывонд кодта, уыцы адӕмы. Къостайы бӕллиц уыд Ирыстоны иудзинад, ирон ӕвзаджы размӕцыд. Уый нӕ сидт адӕммӕ, цӕмӕй се взаг уарзой ӕмӕ йӕ хъахъхъӕной. Къоста йӕ фӕндон равдыста хъуыддагӕй, ныффыста ирон фӕндыр, нывӕрдта дзы йӕ бӕллицтӕ ӕмӕ йӕ фӕндтӕ, ӕмӕ йӕ адӕтта фӕлтӕртӕм. Ирӕй Ирмӕ, сӕ тырыса, сӕ цирхъ ӕмӕ сӕ фат, сӕ иудзинад, сӕ фарн ӕмӕ сӕ гъдау, ирон ӕвзаг, нӕртон симд ӕмӕ зард. Мӕ уарзон Ир, цӕмӕн нӕ кӕнынц дихтӕ, цӕмӕн зӕгъынц дӕм айнӕг къухӕй дих? Дыууӕ зӕрдӕ, дыууӕ базыр ис Ирӕн, кӕнынц фылдӕр дыууӕ хатты нӕ тых. Мӕ уарзон Ир, мӕ зӕрдӕ дын цы зӕгъы, уӕд хурӕй фсӕст кӕддӕриддӕр дӕ цард, уӕд хурӕндзаст кӕддӕриддӕр дӕ зӕнӕг, цӕрӕд дӕ зӕххыл амонд ӕмӕ фарн. Мӕ уарзон Ир, цӕмӕн нӕ кӕнынц дихтӕ, цӕмӕн зӕгъынц дӕм айнӕг къухӕй дих? Дыууӕ зӕрдӕ, дыууӕ базыр ис Ирӕн, кӕнынц фылдӕр дыууӕ хатты нӕ тых. Цӕй сисӕм нӕртон тырыса арвмӕ, кӕнӕм бӕрзонд нӕ намыс ӕмӕ кад. Уадз базоной ӕппӕт дунейыл адӕм, кӕй ыстӕм иу Хуссары цӕгат. Мӕ уарзон Ир, цӕмӕн нӕ кӕнынц дихтӕ, цӕмӕн зӕгъынц дӕм айнӕг къухӕй дих? Дыууӕ зӕрдӕ, дыууӕ базыр ис Ирӕн, кӕнынц фылдӕр дыууӕ хатты нӕ тых. Мӕ уарзон Ир, цӕмӕн нӕ кӕнынц дихтӕ, цӕмӕн зӕгъынц дӕм айнӕг къухӕй дих? Дыууӕ зӕрдӕ,